Hello guys, welcome back to my channel. Amni khan bi sob manu bhal ase koi kena hope kuri ase, moi bi bhal ase. Kali amni khan la opor te video loi kena aha nishina, aji bi ground te 2 days la etu program ase, aji last hobole ase Konyak Aoleang Festival to. Aro mohan bosti ke bi, Mon district bithor te mohan bi chutu bosti ekta ase, Nyasha bosti. Etu bosti ke mohan program lobole ase etia. Aji last hobole ase, aji ending la, etu festival la program ase mohan. To etia moi amni khan la opor te mohan la poila poila la zamani laga kotha khan aro gana khan kinika ase, etu khan bi amni la opor te sob loi kena ahibo. To etia moi ground te jai kena amni khan la opor te etu video khan pura dikhai dibo. To skip na kuri kena sabi de koi kena etu amni khan ke janai dia ase. Hello guys, etia ground pungchi kena ase. Mohan la ground la hall tu enika ase. Enia. To amni khan bi skip na kuri na sabi. Etia la program tu bishi interesting hobo koi kena amni khan ke etu janai dia ase. Hello, in our lot of girl, in our lot of one of our YouTubers, Mr. Ting, you also kindly subscribe to his channel because probably he will upload all the videos, including the Aoleang Festival also. So we would like to support him also, okay? Do it well, everyone. Thank you, guys. Etu ase, etia mohan yate function lobole la jaga ase etu. Aro yate mohan tu community wise hisab te gana khan laga competition jabole ase, aro poila poila zamani laga etu history khan tu kinika ase, etu khan bi yate aji pura show off kuri dibo de koi kena amni khan ke etu aji laga video tu skip na kuribi de koi kena amni khan ke etu janai dia ase. Photo booth jaga te jai sabo kinika chuli ase. Etu photo booth jaga ase. Eman sundor ekta ase. Mohan la youth pastor ase etu. So, hi, koi na. Hi. Pet tu sabi na. Etu ase, etia la program te attend kuribole la khan pura ready hoi kena ase. Etia apni khan la opor te sob toh tahan gana sana kura laga aro ki la competition jaise, etu toh apni khan la osor te sob pungchi jabo. Etu la team ready hoise, etu Longtongzong team ase, aro etu Yangzong women and men, etu mota khan ase. Mota maiki khan pura tahan toh ready hoi kena ase. Yate napongja duita committee nisna ase. Etu khan toh sob ready hoise. Etia performance hole time hoi ase, program toh shuru kuribole. Happy Aoleang. Happy Aoleang de moi bi. Happy Aoleang. Happy Aoleang. Janai di ase. Yes, sir. Konyak. Nyak mai. Konyak nyak mai na? The black people are very nice people. Hi, koi na. Hi. Hello, guys. Ito eh. Mungma suya. Hat tayang kawai bo. Mai samai da jua kema program ala jing wai ko jua. Buang ni wazam hanam interest site ni program jing meaning site. Kima ka ala tai wazam jua. Chai wala hero buwan mungma hala jua so kai. Lela la ma ha ma am de cha la zang wan tong tong bua. So pong ya. Kone ya ya jing program ani lo. Ami bang bu bela tai bure le la la hai sa ma buan lo le la jing bu kam jang bu. Ami bang dan bua bu ju. Hosang kiwan mo bua bu. Abong long tong long bua bu ju. Aka ya lo bua bu ju. Dia mai tu hu lo kana ano. Hai na kana sing le la bua bu jang bu. Hai la la ta. Zang wan tong tong bu ju so pong la zang wan tong ma. Aja inang cha iman. Hai la la ang la la. Sa ko ka ni mu. Mama action ata. So pong la. Ta ta thai ano le. Ayang ana pa ke ma. Mak jak ke ma lam ya bu ja jam. Haba nu social media da beju beju kole. Bo chi le la tai ngo. Media jais. Ko la. Ta ta tu la ka la ma ma sa le. Ko Rongpang advisor, social worker, Government of Nagaland. Chi wa la mani ke mang. Yu sa hingo. Pise la pha la tai u. Aya le ko man ya kai. Ayu le ani le siko ni kang la. Aya le ni le. Yu ka ta ko le bhai hala le. Siko ni kang sai ma bhai ya. Idu so hingo sa kim le tai u. Ai. Yang dung. Samai samai la, yang muting ngai ha la. Kemang lu sa ha lang tambi, yob la ta na nga lang chui la, han pak khojana mai bai tam la apung muting la. Ani bu program ka de kem, la sia lo to to, thi dak la ha lang moi man pa pu su. Thank you. Aoleang to aji last ase, apni eku kobo? Thik ase, sai thakibi, skip nokuribi na. To bro la channel te bi subscribe kuribi, like kuribi. Thank you. Aro share kuri thakibi. Thank you. Okay. Aji la Aoleang to, 24 Aoleang to aji khatam hoise. Hoile moikhan ekta memory karne moikhan ekta pics khichibole karne moikhan photo booth te jabole ase. To skip nokuri na sabi, photo booth bi kinika ase apni khan la opor te dikhai dibo. Hi, hi. Hey. Hey, go.